Oh, gant an tommder zo oc'h ober, 'michañs ne deuzo ket ar goumoulenn. Ah, Brigitte, oc'h hunvreal adarre, hein? Brigitte, mousc'hoarzhin c'hallfes ober memestra. Ya, setu. Ha da eil penaos e fell dit bezañ skeudenn an New Life o vezañ gwisket evel ur sac'h patatez. Desachañ ar pratik zo d'ober, n'eo ket lakaat anezhañ da vont kuit. Treiñ 'ra mat-tre ar stal. Gwerzhet 'vez o eneoù gant an dud ha distreiñ a reont war an douar. Koñversantez vat on-me. Mais ya Mais ya Evel pa vezez emmerdet gant ur sklanker oc'h astenn an dorn hag e roez arc'hant dezhañ evit en em zizober dioutañ. Brigitte, ret eo dit lakaat sevel ar c'hoant en New Life er c'heveler. Ret eo dit bezañ korf an New Life. Neuze, degaset 'm eus dilhad 'vidout. Gwisket anezho. Trug Oa, cool Eh te, Robert petra 'maout am? Emaon o wellaat he zachenn gounid pratikoù. Sell 'ta penaos eo gwisket. Gant seurt traoù bihan evel-se eo e teui a-benn da lakaat da ajañs genwerzhel d'ober berzh, keta? Ah, marteze n'eus ket ezhomm d'ober kement-se. Hein. Ar gwir zo gant Brigitte. Treiñ a ra an New Life. Kailh an holl re varv a c'houlenn anezhi. Peseurt? Baudouin n'eo ket distro c'hoazh. N'eus tamm roud ebet d'ar an Ankou hag ar Rezistañs a ya ur bilbern tud 'barzh. Tommet d'am lec'h. Ur raktres B am eus. Evit enebiñ ouzh ar Rezistañs. Tamm ebet. Tamm ebet. Tankred. Gwir eo, tamm eo da'z lec'h. Trawalc'h gant an New Life neuze. Gwelloc'h ganeomp skarzhañ. Anavezout a ran tud hag a baefe ker evit kaout an eneoù neuze. Ur bern arc'hant a zo da c'hounit. Petra eo da raktres? Kemer ar buzzer pe ul leun a anaon hag eskemm anezhañ ouzh ar beurbadelezh dindan an heol. Eskemm ar buzzer, mais gant piv? Mais gwelet a ri! Me anavez tud, pennoù bras el lai. Te, da nebeutañ, gwelez ket ar stur, hein? Met diwall, ma tro da fall, vin koll hon daou asambles. Ya, ni zo skipailh. Alex Jegu Kermarek. Kaozeal a ran en anv ar pratikoù displijet gant an New Life. Piv eo hounnezh? Skarzh anezhi 'ta. Oh, oh, petra zo? Ezhomm 'peus ac'hanon. Deuet on d'ho sikour. Start eo bet din sevel ul listennad azgoulennoù a glot d'an holl New Lifers. Etre unan normal eveldon hag tout an emlazhidi e kaver meur a sav-poent. Ur bern anezho a zo aet a-du gant ar Rezistañs. Ar Rezistañs! Piv eo Rezistañs? Mais me ne ran ket politik. Difenn a ran ar pratikoù. Ar Rezistañs a faot dezhi distreiñ d'an amzer gwechall. Me a sell ouzh an dazont. Pellder kaout, hein? Arc'hant. Arabat! Non, eh, piv zo e penn am? Mat, marc'hata c'heller. Arc'hant, perak pas? Miz 'm eus, gwir eo. Padal n'on ket deuet evidon-me ma-unan, met evit ma mignoned, hag a zo akord da restaoler harmoniz ouzh o eneoù. N'ho po ket an eneoù! Alato! Bezit fur, ur gwir lac'hadeg eo en traoñ. Ar c'horriganed a lac'h ar rezistanted, ar rezistanted a lac'h an trolled, hag an trolled a lac'h kement hini a vez o fiñval. N'eo ket an New Life. Skarzhit! Skarzhit al lemañ! Mat, niverusoc'h 'vimp ar wech a zeu, 'm eus aon. Ah, waouh Morse emañ, bremañ, en traoñ. Ya, ya, morse. Neuze, ret eo deomp ober buan a-raok ma yafe an New Life da get. Evel m'hon eus lavaret Tancred, deomp da lai. Degemer mat e ti New Life.